Kephek manwi khwnwi baniya khlaimungo yaktun khlaimungo chwlarok swkangma bai baksa swkangjak bwrwirokbo haino. Kephek manwi khwnwi yaktun khlaimungo phatar hasteni bwrwirok romjakha Teliamura thanani police bai. Koktwma saimankha laithangjak koktisalo horo Teliamura thana bai khopjak Trishabari railway station gana amchaio. Phatar hasteni phaijak khorokba romjakha tei borokni thani mankha rang morokni sidi kwran. Romjaknai khorokbarokni bisingo wngkha bwrwi khorokbwrwi. Sal brumni haikhe Teliamura thanani police rok laithangjak koktisalo Trishabari amchaio vehicle checking khlai tongmani jora phatar hasteni phaijak a khorokbarokno nugwi kha mithikjak laikha. Ulo borokno bathak riwi rutukmung khlaikha. Rutukmung khlaithani borokni thani mankha 32 kg sidi kwran. Aboni hati rangmari 2 lakh ni slai kwbang wngnai hwnwi sai khna rwkha Teliamura thanani police. Aboni yagulo romjaknai khorokbarokni bumungwi NDPS kerongni bisingtwi mamla yachagwi naharkha Teliamura thanani police. আজকে সন্ধ্যার সময় আমাদের তেলিয়ামুড়া BSF madam Sumitra Debbarma vehicle চেকিংয়ে ছিলেন ত্রিশাবাড়িতে। ত্রিশাবাড়িতে ভেহিকেল চেকিং করার সময় পাঁচজন সাসপেক্টেড, চারজন মহিলা, একজন পুরুষ, এদিক দিয়ে যাচ্ছিলেন। যাওয়ার সময় তাদেরকে সন্দেহজনকভাবে আটক করে জিজ্ঞাসাবাদ করে এবং তাদের কথাবার্তায় অসঙ্গততা লক্ষ্য করা যায়। তারপর চেকিং করার সময়, তাদের ব্যাগ চেকিং করার সময় এখানে কন্ট্রাব্যান্ডস item, that is গাঁজা, এখান থেকে পাওয়া যায়। এই কতটুকু এবং বাজার মূল্য কত হইব? এখানে টোটাল 32 কেজি গাঁজা আমরা উদ্ধার করে এবং এটাকে বাজেয়াপ্ত করি। আর এটার বাজার মূল্য আনুমানিক 2 লক্ষ টাকার মতো। কই থেকে কই যাইতেছিল, আপনারা কই যাবেন? এগুলা আমাদের ত্রিশাবাড়ি হয়ে স্টেশনের দিকে যাচ্ছিল, তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের দিকে যাচ্ছিল। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanvantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanvantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanvantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkannavar railway station.